Makanya tidak pantas manusia sombong. Merasa hebat, merasa kuat. Jangan. Ayo kita sadari, kembalilah kepada Allah. Bersungguh-sungguhlah mentaati Allah. Apa sih? Harta akan hancur. Usia akan habis. Kekayaan akan sirna. Apa yang kita sombongin? Apa semua itu? Benar. Demi Allah. Itu semua hanyalah sementara. Jabatan, kekuasaan. Apa arti semua itu? Benar. Itu semua tanggungjawab nanti dihisap oleh Allah di hari kiamat. Yang punya harta akan dihisap oleh Allah subhanahu wa ta'ala dengan hartanya. Bahkan ketika nanti ada orang-orang yang ternyata dengan hartanya dia tidak membayar zakat. Maka harta itu akan Allah jadikan setrika. Dan Allah akan setrikakan di punggung orang yang punya harta itu. Dari pagi sampai sore. Fi yaumin kalamikdaruhu khumsina alfasanah. Yang sehari sama dengan 50 ribu tahun di dunia. Bapa ibu rahmaan semua ada tanggungjawabnya di depan Allah Subhanahu taala ingatlah sadarlah wahai saudaraku kita semua milik Allah kita tidak mungkin ada tanpa Allah mengapa kok kemudian ketika hidup di muka bumi lalu merupakan Allah Subhanahu wa taala seenaknya kita melakukan tindakan-tindakan yang membuat orang lain sengsara tidak usahlah ayo kita bersungguh-sungguh jaga ajaran Allah Subhanahu taala jaga ibadah kita kepada Allah. Jaga akhlak kita. Jangan sampai menyakiti orang lain. Ingat apa kata Nabi. Nanti suatu hari kita akan dipanggil oleh Allah Subhanahu Wataala. Nabi bercerita kepada sahabat-sahabatnya. Atadru manil muflis. Taukah kamu wahai? Saudaraku, siapakah orang yang bangkrut? Muflis, bangkrut. Sahabat ketika itu memberikan definisi yang sederhana. Al-muflis, Man la ma lahu la dirham. Wahai Rasul, orang bangkrut itu adalah orang yang tidak punya harta, tidak punya uang. Kata Nabi, al-muflis. Orang bangkrut adalah man ata yaumal qiyamah, yaitu yang datang di hari kiamat nanti. Dia kembali kepada Allah di hari kiamat di di depan Allah bi ajri salatihi wa siyamihi wa qiyami dia membawa pahala solatnya, pahala puasanya, pahala zakatnya, pahala hajinya. Dia bawa semuanya. Begitu sampai di sana, apa kata Allah? Allah singkap ternyata. Fashata mahada wa akhada ma wa zalama hada. Selama dunia berbuat zalim, menyakiti orang lain, mengambil hak orang lain, menipu, korupsi, sogok menyogok. Itu semua ternyata kemudian oleh Allah Subhanahu wa ta taala dihisab. Dipanggillah orang-orang yang pernah dizalimi. Lalu kemudian kata Allah, Fulan, sini kata Allah. Ambil pahala solatnya. Diambil pahala solatnya. Habis ya Allah. Ambil pahala hajinya. Diambil pahala hajinya. Habis ya Allah. Ambil pahala zakatnya. Diambil pahala zakatnya. Habis ya Allah. Masih banyak yang lagi itu ya Allah. Ambil pahala hajinya. Diambil pahala hajinya. Habis ya Allah. Masih banyak yang lagi. Masih banyak itu dia. Maka kemudian oleh Allah subhanahu wa ta'ala diambillah semua dosa mereka itu ditimpukin ke orang ini. Ditimpakan ke orang ini. Inilah manusia bangkrut. Makanya Bapak Ibu Ruhmullah ada dua macam dosa. Ada dosa yang hubungannya dengan Allah. Ini mudah menyelesaikannya. Ya sudah dia cukup baca istighfar minta ampun kepada Allah. Sudah jangan ulangi lagi. Misalnya dia tidak solat misalnya. Ya sudah, dia langsung sholat setelah itu. Misalnya dia tidak pernah puasa Ramadan misalnya. Maka segera minta ampun kepada Allah, dia puasa Ramadan setelah itu. Mudah. Kalau dosa kepada Allah, mudah dengan penyelesaiannya. Yang penting dia bertobat, jangan mengulangi lagi setelah itu. Tapi, kalau dosa itu kepada orang lain. Dan bayangkan, kalau jumlah orang lain itu banyak yang kebagian dosanya. Karena dia berbuat dolim kepada mereka. Bapak Ibu, Alhamdulillah. Saudaraku rahmatullah. Allah tidak akan pernah mengampuni dosa ini. Sampai kapanpun. Sampai orangnya sendiri menyelesaikannya dengan orang tersebut. Punya hutang. Bayar hutangnya dulu. Pernah menyakiti. Segera minta maaf. Segera selesaikan. Mengambil haknya. Segera kembalikan haknya. Kalau tidak. Sampai kapanpun. Allah tidak akan mengampuni. Kecuali dengan cara tadi itu. Kalau sampai di akhirat, maka pahalanya diambil oleh orang-orang yang kena kezolimannya. Masih kurang lagi ternyata, maka dosa mereka ditimpakan kepada dia. Bapak Ibu, semua ada risikonya. Semua ada tanggung jawabnya. Inilah makna ayat. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا Wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah Jadi bapa ibu Allah, inilah dia bapa ibu Ayuh kita bersungguh-sungguh bahawa Allah Subhanahu wa taala punya pengadilan yang sangat rapi semua akan Allah Subhanahu wa taala minta pertanggungjawaban <Sessizuk>